Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapangita na sa karon sang pamaagi ang DOH para buligan ang mga ospital sa Cebu. Kasunod nga nalambot na ang critical level sa tunga sa panahon nga pagsaka sang COVID-19 cases sa lugar. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nalambot na sang Cebu ang critical level umpisa tinalikdan nga semana. Ginpaatag ni Vergere, naglambot na sa masobra 80% ang occupancy sa mga isolation beds kag intensive care units sa ospital sa Cebu. Ginalantaw ni Vergere nga isa sa mga faktor nga nagadugang sa problema, bangod nga dutay lamang ang tertiary level hospital sa Cebu, kag kalabanan sa ilang ospital ang yara sa level 1. Magluwas sa mga volunteer doctors sa to the barrios. Sunod kay Vergere, ang DOH nakakuha sang specialist doctors gikan sa Medical Association nga temporaryo nga magaserbisyo sa Cebu bilang infectious disease consultants. Ang probinsya sa Cebu kay siyudad sa Cebu ang lakip sa mga emerging COVID-19 hotspots sa Pilipinas bangod sa madamong nga kaso sa amo nga lugar. Ginapasiguro ni ang probinsyano party list Representative Ronnie Ong sa Department of Health nga matagan sang supisyente nga sweldo kag kinahanglanon nga personal protective equipment kon PPEs ang mabag-o nga medical graduates sa Central Visayas antes pabuligon ng mainis sa nagapadan nga away kontra COVID-19 ilabi na sa syudad sang Cebu. Suno kay Ong sa piyak nga baguhanon sa field hindi nagakadapat nga lain ang pagtratar sa ila ilabi na nga kabahin sila sang medical frontliners nga nagaserbisyo para sa iban. Dugang paniong hindi dapat magkinot ang DOH para sa ikaayos ng medical frontliners ang paghahambalan. Dapat man siguruhon sa agensya ang supply sang PPEs para sa mabagong nurses, medical technologists kay iban pa nga hospital support personnel para hindi maguba ang recruitment program sang gobyerno. Magakuha naman ang gobyerno sang pondo gikan sa Office of the President para mahatagan sang benepisyo ang mga frontline health workers nga nabatay bangod sa COVID-19 o kung nakaangkon sang severe COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, iyagin pahayag nga nagtapos na ang Bayanihan Act, ang laing nga naghatag sang ayuda sa mga health workers nga na mayara sang COVID-19. Nagpanugyan si Roque nga hindi dapat magkabalaka ang mga health workers bangod ang benepisyo para sa ila ang pagkakuhaon sa Office of the President. Ini ang pahayag ni Roque matapos ang statements ng DOH nga ila gina-explore ang options kung paano mahatag ang 1 milyon pesos nga death benefit sa pamilya sa ika-34 nga health worker nga napatay bangod sa COVID-19. Sunod sa DOH, nagapakigangot ng ila ahensya sa ibang ahensya sa gobyerno para mapadayon ang paghatag sa benepisyo sa mga health workers nga may COVID-19. Magapatawag si Presidente Rodrigo Duterte sang special session sa Kongreso para magpasar sa ginaduso nga stimulus package para sa COVID-19 response kag recovery efforts. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginhambalan siya ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga magapangabay ang executive branch sa Senado kag Kongreso nga mag-convene para sa special session kasunod nga gina-finalize na ang stimulus package. Dugang pa ni Roque, importante nga ma-renew o kung ma-extend ang Bayanihan Act bangod madamo ini sang benepisyo para sa mga health workers nga nauntat kasunod nga nagtakop na ang lagi. Ang special session ang posible patigayonon antes sa Hulyo 27 o kung antes magapalayag ang presidente sa ikalima nga State of the Nation Address. Ginabalay na sa gobyerno ang second phase ng National Action Plan sa tuyo nga mapaundat ang COVID-19. Sa online forum, ginpahayag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang masunod nga phase ang paglakipan sa mga pulisa angot sa paghalog sang lockdown para makarecover ang ekonomiya. Sunod kay Lorenzana, subong nga semana ila ipresentar ang National Action Plan sa National Interagency Task Force. Si Lorenzana ang nagapungko bilang chairman sa National Action Plan Against COVID-19 samtang vice chairman naman si Interior Secretary Eduardo Año kag chief implementer si Secretary Carlito Galvez. Gina-finalize naman sa opisyal sa Malacanang ang ilang rekomendasyon kay Presidente Rodrigo Duterte angot sa kontrobersyal nga anti-terror bill. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang recommendation na ginhibo sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs ang yara na sa final review ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Si Medialdea ang magasumiter sang posisyon sang palasyo sa Presidente angot sa mga hagna. Si Duterte ang mayara sang tubtob Hulyo 9 para magdesisyon kung bala iapirmahan ang hagna o kung ini ang i-veto o kung ang hagna ang automatic nga manginlayi.
Ginpahayag naman ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. nga base sa iya ihibalo, wala sang pagpamatok si Presidente Rodrigo Duterte sa kinaduso nga anti-terror bill. Ang hagna nga pasado na sa Senado kag Kongreso ang automatic nga manginlayi sa masunod nga semana. Suno kay Esperon, iya na istorya ang magkaupod nga cabinet members angot sa hagna kag wala sang objection ang presidente sa kinaduso nga Anti-Terrorism Act. Ini anangin sabat ni Esperon angot sa pamangkot kung ano ang pananawan ni Duterte sa hagna nga nagtugas ang kabalaka sa mga human rights advocates kag militant groups. Ginatugyan ni Esperon sa presidente ang hagna kag mayara man ini sang legal team kag si Justice Secretary Minardo Guevara naghatag naman sang rekomendasyon. Ang anti-terrorism bill ang ginsumater sa Malacanang sadtong Hunyo 9. Nakapalagyo ang duha ka mga babayi nga suicide bombers nga ginalagas sang Philippine Army kasunod sang pagkapatay sang soldado nga kimuan sang kapulisan sa Hulu-Sulu. Suno kay Army Chief Lieutenant General Gilbert Gapay nga nagapakita sa CCTV footage nga nag-abot ang pila ka mga soldado sa crime scene matapos nga napatay ang mga soldado. Suno sa Army wala sang pulis nga nag-abot ang mga soldado sa lugar. Ang mga soldado nga nakitaan sa CCTV video ang kabahin sang takedown team nga nagalagas sang suicide bombers. Duha ka babae nga ginalegar kasado sa malalaki nga nagpalupok sang ila kaugalingon sa Inandanan Sulu nagligad nga tuig. Suno kay Gapay madakop na kuntani nila ang mga suspected bombers kag ang balay na lamang ang ila ginapangita pero nadula ang oportunidad. Sa karon ginapangita sa otoridad ang unang porsyon sa CCTV o kung aktual nga shooting incident. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado ginabod, posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gana iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag panguntrang sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluaran nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga mga nagka-problema sa mga bukol-bukol blang nga nagatubo sa inyong lawas, cyst man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo, mabakal sa mabutika sa inyong malapit sa inyong lugar. Bisita man mga kaaksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Narnais at tubal na sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabok sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag sa may problema bala sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, gina-recommend natin sa inyo. May mataas din nga antihistamine properties. Ang ginahimo sang Mighty C, ginapanubo niya ang histamine level sa aton nga lawas para makontrol naton ang allergies. Sa mga pilas ninyo daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test.
Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:37. Kaag sa ato naman nga Balita International, 162 nga matawo naglamatay matapos ang nagluntad nga landslide sa isa ka minahan sa Satimu Village, Pakant, Kachin State, Pungsod, Myanmar. Samtang madamong iban pang na-trap. So kay Kin Maong Myint, isa ka mamalidha sa Pakant, magluwas sa nagkalamatay 54 kay iban pa ang pilason ang gindala ng subong sa hospital. Bawod sa tuman nga pagbubo sang ulan, narumpag minahan sa jade mining site sa Pakant area sa Kachin State. Nabudlayan ang mga rescuers nga luwason ang mga biktima bangod sa madamol nga lutak sa among nga lugar. Sunod sa otoridad, wala ginasapak sa mga minero ang ilang pandam nga hindi magmina bangod sa katalagman nga ituga sa mabaskog nga pag-ulan. May baluan hindi lamang ini ang unang kagaynan nga nagluntad ang insidente sa among nga pungsod bangod sang tuig 2015. Yara sa 113 ka matawo man ang naglamatay sa Kachin State sa amuman nga panghitabo. Sa aton balita sa patag sang pagnegosyo, liwat nga nag-utang ang Administrasyon Duterte agud punduhan ang pagpakig-away batok sa COVID-19. Base sa report sa Duran kaligad nga Miyerkules, Hulyo 1, nag-utang ang gobyerno sang 458.95 milyones dolyars nga official development assistance gikan sa Japan International Cooperation Agency. Sang nag-umpisa ang pandemya sa tuong Marso, kabilugan nga 7.76 bilyones dolyars na ang nautang sang administrasyon. Ini ang may pagtaas ang 9.3% sa na-record nga utang nga 7.1 bilyones dolyars sa nakaligad nga Hunyo 4. Samtang nagalaom naman ang economic managers nga madugangan na ang kita sang gobyerno tutob Disyembre, bagod madamos ang negosyo na ang liwat nag-umpisa sang ilang operasyon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 49 pesos kag 73 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 66 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 42 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, familiar ka kay Rich Asuncion? Rich? Oo. Hindi poor ha. Sa Rich poor lang ko kaya. yung pamilyar. Mga rich siya daw, medyo... Ano? Hindi ma-rich blaw. Buh muna.
Si Rich Asuncion ni Action Boy. Ano sa artista man na siya? Oo, okay. 31 years old na ni siya subong, kagang iya na pamana. Ang rugby player na bala nga si Benji Moody. Si Benji. Basi parasang na parundo mo ha. Si Benjamin Moody Action Boy or aka Benj Moody. Hindi man gurumadi, no? Siya na ang siya tagiya actually. sang Benz? Hindi Bench to bench niya. Mercedes-Benz. Hindi man. Hindi man. Rugby player lang gid siya ya. Hindi na Ruby? Rugby? Rugby. Nan, siling ko gid boy Duran. So, amon Action Boy, si Rich na Action Boy, nangin first Princess of Starstruck, the next level. Sa Princess. GMA ni siya Action Boy. Sinong And then, prince? Ikaw para wala problema. Para wala gamo. Kung may princess, Ikaw dayon. may prince na ya? Ako ang queen. Ikaw ang queen. Siyempre, lang nga. Wala na ibandri mong... Ang king. Ang king. Si Action Felix, Wala ka dayan. Pwede, good So, next. So, Action Boy, ang si Rich, magluwas din Action Boy. First runner-up man ni siya gali sa Binibining Pilipinas, 2009. Sino ang nagka-binibining Pilipinas? Sa 2009, why na ako kabalo kung sino na to. Basta first runner-up siya, Action Boy. Sa kay isang 2009, ano pa lang ko ni mong do, fourth year high school. 2009? Oo. 7-year-old ka pala na. Tod ka. 2009? Tingala ko 17 ka na 17. Dumatingala man ko. Kay man Action Boy, nag-migrate na siya sa Australia. Kag do ka lang Black Action Boy, kay udo wala siya arte, kay man ang iya nangin work to, nangin waitress siya. Tiyambal ni Action Boy, ang bayang una-una, doon na budlayang siya ko naman pangita sang obra. Siyempre, mag-migrate ka sa ibang lugar. Kinaglan mo mag-adjust. Kung ano ka ginalinan mo di sa Philippines, hindi amo na ang maabtan mo man to, di ba? Oo. So, ang balya, wala siya choice. Kagulan siya sang, sang karapatan nga magpili pabala sa ilang maging source of income, live na subong nga pandemic. Tiya mo na Action Boy, do ka nami lang niya siya. Kay happy man siya kuno subong. Bisan na mo na kuno iya current job. Dito sa Philippines. Dito siya sa Australia, waitress. Oo. Kung sa mga Italy, sadya pag inadaya. Nga man. Di kay may mga Pinoy kasi nga ma-order sila. Italian man order nila mo. Can you give me a pancitini cantonini? Pila na siya. Pancit cantonini. Amo na ha. Amo, Italian mo. Tingnan mo na ba yung may Italy? Pancitini cantonini. Pancit canton mo lang na. Ginsog mo na lang mga ninini. Tapos sila yung isang waitress siya, niya, putsuni cantonini. Talakaw. So, ano ang balya? Ilonggo maglito. Putsuni yes sir. Putsuni cantonini. Tayo na sabat. Ano sabat ya? Niya ilongga manglet. Sige, agad boy. So, mo na Black Action Boy, do ka, kanami lang, magluwas dali kay Rich Asuncion. Si man Black Action Boy, si Andy Eigenman. Andy, diba? Nangabuhi man siya nga simple lang. Sa isla naman siya, Action Boy. Sa Siargao. Andy Delgado, Ala ya. Nancy Linko, gid. Balita sa sports. Ginpagwa na sang NBA 2K21 ang ila ikatatlo nga cover. Inipagi sa nagtaliwan nga Los Angeles Lakers star nga si Kobe Bryant. Ang Mamba Forever Edition sang hampang ang ginalakipan sang nagkanilain nga mga artwork ni Bryant. Isa ini sa pamagi sa pagkilala sa amo nga NBA player. Madumduman sa tong Enero sang nagtaliwan ini kang iya anak si Gianna sang nagugpaa sa nasakyan nga helicopter upod ang pito pa kaiban. Una cover sang NBA 2K21 si Damian Lillard sang Portland Trail Blazer. Samtang ikadwa naman nga cover si New Orleans Pelicans Zion Williamson. Balita Espesyal! Alright! Energy! Mga kaksyon! Diba? Ang kwan? Ano? Ang energy ni Dennis Blah? Oo, bala, temprano pa siya Black Action Boy. Duga ka pressure kung gani sila ya. Kay gin message ay kuya kagapon. Hambay ang energy ta ba sa liog ko kagang steppings. Wow. Basta sa energy di ba mo na? May steppings sa gidya ko, no? So, yes, of course. Tapos, presidente sa ano
sa Energy Fans Club. Oo, hambaya, hamba ko ano naman nga duha lang gyapon ang member nga kamo lang gyapon duha ni Rayjan. Ti hambaya sige nang balakay kung makayuna akong cellphone padamuon ta. Ay naguba ang cellphone. Naguba ang iya cellphone. Text blast sa gali. Oo, ano? Text blast. Correct. So, ginahulat ko andaman lang gini ni Dennis. Bawion ko ng face mask yan. Wala, amot akong gigamit at giyan na to. Kaya hambaya ko ipa-frame niyo to ko mo. Ipa-frame. So, sige Action Boy, subong adlaw, diri kita na sa aton nga balita espesyal. Ang aton nga balita espesyal, ining paano naton o kung paano kita makabulig sa mga online sellers. Kaya mo na di ba subong ang patok sa sininga panahon sa pandemya. Correct, Action Boy. So, pinakauna gid Action Boy. Damo-damo usually subong mga pagkaon, no? Mas damo gid ang pagkaon nagabaligya subong sa mga pastries, sa mga May yema man. Mayara ginaya. And then mga medical supplies, mga face mask, face shield, di ba? Damo nagay subong, meron kay subong Action Boy nga face mask, terno sa imong headband, sa imong cup namo na subong. Wala pa ako nakabakal. Pero may nagabaligya na Action Boy. So, ano tangan ta sang cellphone mo pa to? Wala pa nagabot kay ligad adlaw ta lang gin-order. So sa mga ma-order, message me. Charot. Message me. Pero namin siya, di ba? Gusto mo i-try? Paulam ko si mo. Boss lang, karon lang. Karon lang. So, una, Action Boy, para himuon ta, agad makabulig sa online sellers, kablo ka ano? Bakal kasi yung ilang Correct! doktor Ginang pinakauna. Correct, Action Boy. Ka-very alam, gidya say mo. Hindi gidya basta-basta. Hindi, paano makabulig sa nagabaligya? Kundi bakal kasi ilang ginabaligya. Correct. So, dahil lang kasi Gino o si Sir, ma-join gid siya ko sa Energy Fans Club. Sige, ikaw ng secretary. Tatlo na. Ikaw ng secretary. Ikaw ang pointing officer. Yes, of course. Siyempre ako ang Pointing authority. Yes, correct. So, sige, you're the secretary of the Energy Fans Club. Congratulations. So, Action Boy, magbakal kita Action Boy, ha? Support kita Action Boy. Bakal kita sang mga pagkaon or ginabaligya sa aton nga mga sa mga online sellers. And then next, Action Boy. Pero Action Boy, hindi ka magambal nga gabakal ka bala pero may hamba kapag idya nga masing mo ka mahal siya ito yung mas barato. Tapos kanami bala sa iya packaging mo yung bala do ka tsakanan. Naka-improve mo goro. Ang imo nga bligya do ka panos niya. Hala kala. Panos pag idya fresh niya itong gin-bake tapos panos pa. So, amo na Action Boy. Okay man lang na mag-criticize. Hindi na sa panos, manol ka lang. Kabalo ka naging nga fruitcake, inang saburo sinaamuhin na niya. Hindi mo ulo aslom na siya. Labi na ko may bayabas. Balo mo aslom na siya. May mga prutas din mo. Ang manol mo bla. Kalain. Pero mabalaan, maginaya kong panos or hindi Action Boy, di ba? Pero hindi mo na lang pagpamangkot ang Action Boy, nga mas barato, tiya ho. Kung hindi ka magbakal siya, hindi na lang. Balong, hindi ka na magbakal. Mas barato. Dito ka lang bakal Ay, hindi ka mamagsinot dagor kung online seller ka. Ay, hindi At dito ka lang. Pag init ng ulo mo dito ka lang bakal. Ha? Kasiga-siga, nagaling mata, Action Boy. Correct. So, next Action Boy, magbilin sang feedback. Kaya usually subong, di ba? Online. Tapos syempre may mga Facebook page. Ay, iban personal account lang. Nga bakal vlog. Tanaw sila sa feedback mo, no? Oo. Sila nag-ano bilang taon feedback mo namin. Mga ratings. Pero make sure man Action Boy, nga imo feedback. Ano man ha? Nang realistic man. Honest ka man. Hindi kay basi bala kitungod friend mo lang to siya. Bisan tsaka ang iyagin na luto, take cover lang Japon, di ba? Feedback mo dyan niya, pasok! Pasok! 100! Over 100! Namit gid siya. Pero galalain, ginaboy na to gali sa basurahan, di ba? So dapat mangin realistic ka man, honest ka man sa man Action Boy, it's a way of improving man sa iya nga baligya, di ba? Correct. Pwede mo naman feedback sa mga suggestion mo? Siguro suggestion mo Ang masuggest ka bala, may suggestion ka. Pwede man. Siguro dason mo nga amo na suggestion mo. Siguro dason mo guro nga baligya sa pinaksyo, duga mo iba.
Kaya para medyo aslong. Hindi ka baligya sa gilid. Pinaksyo yun lang. May mo na. Wala Why? po kita so far. Siguro, boy. sugdan na. Mabaligya ka Pwede. pinaksyo online. Pinaksyo ni Boy. Boy, pinaksyo. Munang nagli. Boy Paksiw. Correct! Hello, pasok. Di ba? Umpisahin na nga daan. Ako mangita sa Damo iba. to ng iba sa amon. Ay, damo tong disenyo. Oo. So, anong pangitaon ko man? Kay iban ka Tao mo lang mo bakal. Ay, sige. Oo, Sige. na. So, sa ano pa lang, sa Energy Fans Club, of course, meron na. Tatlo na wala. Boy. May secretary na daan sa bong. So, amo na siya, Boy Paxi. Oo. Tapos, Wala. Dahil nakadugo. Ano nga kon nga, ay mo tabi Boy Lechon Paksiw. Amo na? Oo. Meaning lechon na, hindi na isda? Hindi ba, imunta lang Paksiw para tanan na lang ah. Amo na. Boy Paksiw na lang para damo, Aksyon Boy. Kaya basi kung mahamba ka, Imo, Boy talag- Lechon Paksiw, malimit ka lang na sa Imunta port. lang nga Boy Paksiw, kada kalawan nga Boy Paksiw. Paksiw lang. Boy Paksiw and everything. Para pwede ka pamaligya sa mga yema cake. Ay, di na siya everything. Para ka daw class mo, Boy Paksiw Enterprises. Bongga. Sige. Sa mo. Kaya pwede ka pamaligya sa kung ano pa da, na? Kaya enterprises, gadya ka na, Action Boy. Correct. So, next, Action Boy, after mo magbilin sang maayong nga feedback or honest feedback, ma-offer ka na, Action Boy, kung kaya mo man lang, ang pick up. Ikaw na lang pala Ikaw ma-pick lang pick up, up, diba? Kaya Marda, Hindi diba? mo offer kasi pick up. Ay, hindi. Kumaga, ikaw na lang mamba nga, ma-pick up. Pick upon ko na lang. Ako na lang makuha. pick up na. Okay ba? Diba, i-deliver, ma'am ha, pero may charge 50 pesos. Ay, 50 gid? Dili mo lang sa Bacolod. Mama na balahaw. So, mas mayo pa nga, ikaw na lang gid ang mag-pick up sang imo ginfamakal. Para man. Correct. Para hindi ka na maiyawan. Kaya hindi man maiyawan mismo ang online seller, Action Boy. And then next, Action Boy, ari mamba sila, kung wala kami a kwarta, paano kami makahelp? Kung wala kami inog bakal. Utang. Ay, hindi siya Hindi makahelp! makabulay. Cancel sa utang. Hindi ka bulay yung utang. Oo. So, himon mo, Action Boy, kaya syempre ga-post siya, no, sa iyang account. Himon mo, mag-react ka, comment, kag-share. So, saan mo na nga bagay, Action Boy? Nakabulig Ma-help ka mo man. na, Action Boy, spread mo, makita mo na dancing mo mga friends. Diba? So, amo na siya. Isa sa kumbaga makabulig ni sa ginatawag lang engagement. Diba? Sa Facebook, amo na, Action Boy, mong malabutan sang imo gina-share. Correct. And then last, Action Boy, i-recommend mo siya. I-recommend mo siya. Kaya meron pagida portion nga pwede mo siya i-recommend. ang Oo, inyong ako mo product. kanina, ako damo ko mo gini-recommend sa amon, di ba? Of course. At least namin yung ginapang-recommend namon sa imo. Hindi niya basta-basta. Thank you. Sige. So, mo lang na siya, Action Boy. Sige. At least bala maka-help kita ya. Bisan wala kita inog bakal. Or kung may inog bakal man ta bala, Action Boy. Hindi man ta magsigi ayo, no? No, kung nga recommend ka mo sa amon, wala ka mo da porsyenta. Wala. It's a clean job. It's a clean job. It's a clean, anong right It's all term? in the name of help. Oh, of helping wow. other Yes, people. correct. In the name of love. Mukhang tawa na. Isa mo na preview ka lang kapalagpat sa mga In the name of manumduman mo na sa mga kontra. In the name of public service. Oh my gosh! Small thing! Good morning! Energy Funds Club. Sige. Happy birthday, Anay, sa kay Feby Alvarez. Yeti. Feb, happy birthday. Sa kay Miss Ann Harantilla, happy birthday, man. Ay, good morning galit kay Mila Alit. Sa mga listeners natin sa Bais, sa Barangay Yubo, sa La Carlota. Kapod ka tayo, no? Wala. Wala ka to kapod. Si Jesse Rombines sa Indonesia, nag-regards ko sa iya classmate nga manghud ko man, si Edwin Duran. Lori de la Cruz, good morning. Kagawad Melchor Rombines, mayang aga. Yes, Action Boy, kag birthday ko na subong ni Action Percival. Ay, Action Villamor. Percival Villamor. Yes, Happy birthday. Ilan na Sige. siya? Wala ako kabalo. Amo nang wala ako nabalaan. 58. Bot lang. 62. 50. Hindi man guro Hindi man. Araw-araw man. Mga wala ka guro 50. Why pa? Do kahubin pa nila sa iya. Hindi man sa hubin. Pahubin-hubin na. Grabe ba? Happy birthday, Purse! Yes. Sige. Kaya Action Boy, sa tanan nga may birthday nga hindi ta mabasa gid subong. Bumabasa. Sa kay Michi Cabrar, good morning. JM Duran, dira sa may barangay Yes. Pahanukoy, good morning. Kay- Abroad ni sa Grosumong ay. Sige lang. Anyway,
Kay, Shirley Adinix. sige. Sa akong classmate, Aksyon Boy, nga ra sa Thailand, subong, kay Kenjo Prodente. Teacher na siya, English teacher siya sa Thailand. Kay nang Mary Grace Eugenio Fermin, kay Absmart Salcedo, kay Renabel Gamboa, kay Simeon Rosemary Abelia, Action Boy. Good morning. Kay Jesselyn Tiangson, kay JR Pabalinas Panagiton. Shout out yung Jeboy gwapo, sana all gwapo. Kay Roy Pavilario, Mirna Claud, Elsie Mercado, Mary Ann Oribe. Sensya kita, hindi na mabasa. Ilagi na pang hambal, Action Boy, na pang comment. Kay wala ta time. Mike Libuon, amigo ko. Ay, warning da kay Mike. Correct. Sige. Julius Garial Caballero, Teresa Linacaya, Ma'am Elizabeth Malaca Gamala. No? Raimia Garcia, good morning. Pearl Benafiga Lunan. Oo. Kay Dennis, kay Rajan, ha? Nag-appoint sa ilang kaugalingon. Hindi na panawagan niya si Vice niya. Si Vice, kaya kung shout out ya. Siyempre, ginapadamo dahil. Renabel Gamboa, good morning man. Sa kay, Simeon Abelia, kagwapa kay Dorel, kag nag-ayo iya lawas. Wow, nag-ito ka lawas yung lawas. Nasa una ko ng lawas mo guro to. Yes, thank you so much. Dahil dyan, mayroon ka sa akong face mask for surgical. Guro sa una, nakita yung lawas mo guro doon, saksak sinagol pa bla. Hala, anong saksak sinagol? Anong tsura sinapa? Walang tawa ko madaan. I-search saksak sinagol. Nan, si Link Jesselyn Andrada Tiangson sa mga taga Kamindangan dira sa di na Kamindangan yan man Kawayan. Kamindangan ang buta Si Palay, I think si Palay. Sa mga taga Castellana, good morning. Kay Sir Romo Pasaporte, nanukot siya sa ialupi, ginahimo pa lang, so kalma. Gana siya galupi siya? Gabaligya siya lupi, charot lang. Hindi ka ba ko siya gaang siya alupi. Kay Renabel Gamboa, ha, good morning. Kagawad Melchor Rombinas may aga man ha. Correct. Kena? Sige. Kag sa tanan ng mga ka-action boy naton, nga nagaupod sa aton sa radyo man kag sa Facebook Live, nga hindi na namon mag-greet. Thank you so much, good mga ka-action. Basta mag-agyan talang kagwan pwede. Oo, mag-agyan talang. Basta thank you so much. Sila sa 100.5 Alagad Radio. Yes, correct. Kay Nanay Ligaya Abeto, sa Action Boy, Binalbaga. mayong aga. Sige, standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.